Muy buenos días, el día de hoy les estaré mostrando nuestra vitrina en frío con nuestra gama de productos. Tenemos nuestra patata frita con aceite de oliva extra virgen, las Dulce Pack, de cebolla sin cebolla para hacer nuestra tortilla en casa en 5 minutitos, ¿vale? Entrarían unas 20 unidades. Luego tenemos las tortillas de 300 gramos, entrarían unas 6 unidades, y nuestras tortillas de 600 gramos que entrarían unas 20 unidades, en un total de 46 unidades de producto. Nuestro producto puede ser repuesto 2 veces al día.